monga mwaukulu wanu, pakuti ife tikudzichepetsa pamaso panu ndi kuvomereza sitingathe kulandira zanu ngati simutheketsa kutero, sitingathe kumva zakumwambako ngati simutsegula makutuwa, sitingathe kuona za ulemerero wanu ngati maso athu simaonetsa za ulemerero wanu. Tili pamaso panu kuti Mulungu mutilandire monga tili ndi kutidzaza ndi chisomo chakupezeka kwanu, kuti gawo lililonse limene lidzachitika monga mwamba nafe kale lidzapitiriza kulemekeza inu, kukweza inu Mulungu wathu, ndipo kwa ife ayi Mulungu wathu, kwa ife ayi koma ku dzina lanu nkumene mwike ulemu ndi ulemerero chifukwa chokhulupirika kwanu ndi chikondi chanu chosasinthika. Landirani msonkhano umenewu ndi kuchita nawo magawo onse nthupi komanso mzimu. Ndipo okondedwa, chisomo cha Ambuye wathu Yesu Khristu chikuchulukireni ndi madalitso wake mmoyo wanu kuyambira tsopano kufikira ku nthawi zonse. Amen. Nyimbo number 56, 156. Mbuye ndamva mawaziwa ante wena madalitso mvula yanu yavagwera Mbuye ine mudalitse etu, ine etu, ine Mbuye ine mudalitse tate sandi pete live dima ipa dima ine ndiye eva munita koma moko lulu kive etu zikomo kwambiri praise team chifukwa
chakuchititsa kuti nyimbo imveke bwino chifukwa inambokola koma ino basi nkudziwa kuti madala zavuta tiwathandizire kutero. Anyamata inu muli ndi discernment osati pang'ono. Ambuye azikudalitsani kwambiri fachi chimenecho. Okondedwa, ninene timanena kuti ayi ma CD aja abwera, ma CD amene abusa Kambiri ndi Pastor Kadiwa adayimbira limodzi nyimbo zimene cholinga chake nkuti tithandizire amene ali underprivileged. Amandikumbutsanso kuti sawa kalamba okha ngakhale ana amene sukulu pena zikuvuta wamawathandiza malingana nkufikira akatolera ma resources amenewo. Ndi CD yake ndi imeneyi. Ndithu ma CD abwera ochepa 50 copies ndiye kuti ngolimbirana right. Ndiye ma CD alibe mtengo, munthu umapereka imene uli nayo popeza uli ndi gawo lakuti uthandize utumiki umene Ambuye Yesu adayikanso mwapaderadera. Okondedwa, tidzapitiriza ndi magawo ena monga tatsegulira, pakuti chimake ndiko kumva kuyankhula kwa Ambuye. Koma ndikukumbukira kuti MC mutiuza kuti pali makwaya ndiye nkupatseni kuti mupitirize gawo limeneli. Kodi amalandana ngati bwerani. Ziko kwambiri abusa. Pano pondera kuti upitiriza kwake tiitane a salvation. Ndikukhulupirira kuti pano a salvation ali ready. Tachita prioritize salvation. Number 1.
zikomo kwambiri. Kuimba kwa pamwamba kwambiri. Ndikhulupirira kuti timamva zimene amanenazo, pakuti kuimba nyimbo ndi mbali imodzi ya ulaliki, ndipo pamafunika kumamvera ndithu zimene akuimba mkatimo anzathu a Salvation. Pano titane chigwirizano cha amayi. Ndikhulupirira kuti mulipo chigwirizano cha amayi. Ndinziwititsa Yesu ndi wanga iwe tiye tsiku ndi tsiku ine ndimakondwera iwe tiye anandigula ine ndi mwazi wake iwe tiye anandipatsa ine Mzimu Woyera iwe tiye tiye kwatu iwe tiye kuli moyo iwe tiye tiye kwatu iwe tiye tiye kwatu iwe tiye kuli moyo iwe tiye tiye kwatu ndine kapolo Ambuye wanga iwe tiye andigwiritsa ine zinjito zake iwe tiye ndiyembekeza adzabweranso iwe tiye adzanditenga ine kwawo ndikhale iwe tiye tiye kwatu iwe tiye kuli moyo iwe tiye tiye kwatu iwe tiye tiye kwatu iwe tiye kuli moyo iwe tiye tiye kwatu. zikomo kwambiri. Kuimba kwa nthetemya, kuimba kwa pamwamba kwambiri. Mangofuna kukumbutsa kena pang'ono kuti pamene Mulungu analenga dziko lapansi, nthawi yomweyo tsiku lomwero Mulungu anasemphanitsa, kapena kuti tinene kuti anapangitsa kuti mdima usiyane ndi kuwala. Ndi chimene ife Mulungu anatipangira kuti tizindikire kuti separation ya ma entities awiri amenewa ndi imene uli ku Mulungu, uKristu, komanso the opposite, Satanism. Ndiye anatiwuzanso kuti tisankhe, nkutiwuziratunso kuti ngati tisankha udyo, ansala yake, dipo lake ndi imfa.
koma tikasankha bwino basi itu tidzakhala ndi moyo osatha. Ichi ndi chimene mkhristu wina aliyense otsimikiza pa ukhristu wake asankha, ndikunena kuti ine ndiyenda mchifuniro chake cha Mulungu, ndipo munthu akatero ndiye kuti wasankha bwino. Ndimangofuna kuti tikumbutsane kameneka, koma mu mtima mwathu monso tizikumbukira kuti theme ya chitsitsimutso chathu chaka chino, in spite of COVID-19, tikuti be like Christ, be like Christ. Ndabusa anafunsa pano kuti mukhala bwanji ngati Yesu pamene Yesu simumudziwa, mukhala bwanji ngati Yesu pamene simunamulole Yesu kuti alowe mtima mwanu. Mwambo wathu ndi mwambo mene abusa akambiri akutsogolera kuno kugawa mawu, komanso iwaja ali ndi luso lawo loyimba, kuvina, ndipotu kuvina kwa pamwamba kwambiri. Naona dzulo lija mmawawunso tinaona, tikhupirira kuti masanano zikhalanso chimodzimodzi. Koma ndimafuna ndikuwuzeni kuti apart from zimene tikuchita panozi, anzathu ayenda ali imene amayitcha kuti mobile evangelism, ndiye apita kukayenda ali kunjaku, ndipo iwo kutsogoleredwa ndi a Pinjo Vyalema komanso a Tembo, ma evangelist awiri amenewa kuyenda nda Khristu akwathu kuno ku Kaning'a. So pano tiyitaneno chikondano kwaya. Achikondano kwaya ndikhupira kuti muli ready. Tabwerani mudzayimbe chikondano kwaya.
zikomo kwambiri kuimba kwa pamwamba kwambiri. Zikomo kwambiri achikondano kwaya. Church kwaya mulipo? Church kwaya mama wanalipo. Alipo, right? Kapena imbe madzulo? Alipo, chabwino. Haleluya. Pano pali uthenga. Pali abusa akambiri. Tisapite kunyumba ukanena kuti kunali abusa akambiri. Koma kuti tichere khutu. Amen. Yamatandi na mwali chela kutu ufema uha Yehova unalengedwa okongola nditu kuti umutumikile ambili nalepela kuvela Yehova yo osindikira kuvela kokoma ikuposa sembe yopyeresa ambili nalepelwa kuvelwa Yehova yo osindikira kuvela kokoma ikuposa sembe yopyeresa Nyamatandi na mwali chela kutu ufema uwa Yehova remekeza tatendiyama koma siku wako wachuluke ambiri nalepelwa kuvelwa Yehova yo osindikira kuvelwa nkokoma ikuposa sembe yopyeresa ambiri nalepelwa kuvelwa Yehova yo osindikira kuvelwa kokoma ikuposa sembe yopyeresa ambili nalepelwa kuvelwa Yehova yo osindikira kuvelwa kokoma ikuposa sembe yopyeresa. Zikomo kwambiri church choir kuimba ngati nthawi zonse mmene muchitira kuimba kwa pamwamba kwambiri uthenga wamveka tsopano pano tiyitana a praise team ayimba nyimbo
kenako worship, kenako timva mawu kuchokera kwa abusa akambiri. Zikomo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bingo timirire timbire limodzi. Moyo manga nasambitiro ni mwazi wake. Bebu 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 moyo manga nasambitiro naye. Bebu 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 moyo manga nasambitiro ni mwazi wake. Bebu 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 moyo manga nasambitiro naye. Bebu bebu moyo wanga nasambitira ni mwazi wake. Moyo wanga nasambitira naye. Moyo wanga nayeretsedwa ni mfumu Yesu. Moyo wanga nayeretsedwa naye. Moyo wanga nayeretsedwa ni mfumu Yesu. Moyo wanga nayeretsedwa naye. Moyo wanga nayeretsedwa ni mfumu Yesu. Moyo wanga nayeretsedwa naye. Anjama Yesu, anjama Yesu. One more time, let's dance for the Lord. Oh yeah, Dalitani. Oh yeah, Dalitani.
Haleluya. Haleluya. Amen. Yafikanso nthawi yabwino yokuti timulemekeze, timpembedze Mulungu kudzera mu kulambira masana inanso. Ndi nthawi ya mtengo wapatali imenenso tikufuna tingomulemekeza Mulungu masana ano kunena ulemerero wake chifukwa iye ndiye anatilenga ife ndipo ife ndi chilengedwe chake. Ntchito zathu zikuyenera zionetsere mmene Yesu Khristu alili. Haleluya. Amen. Ulemerero wanu ukale nthawi zonse Ambuye, kondwerani chanu. Ulemerero wanu ukale nthawi zonse Ambuye, kondwerani ntchito ya chanu. Unalenga munthu chifaniziro chanu Ambuye, kondwerani chanu. Munalenga munthu chifaniziro chanu Ambuye, kondwerani chanu. Ife tidzakuimbirani tikadai ndi moyo, tidzalemekeza inu ndiwo munthu wanga wonse. Ife tidzakuimbirani tidzalemekeza
tiyenera kukhulupirira kuti mulungu angathe ndipo amata. Ndi nthawi yabwino mtengo wapatali imene tikhoza kungomulemekeza, kumulambira mulungu, kumuwuza chimene iye ali, popeza iye salephera. Ndi alefa ndi omega, alipo komanso adzakhalapo ku nthawi za nthawi. Mwayenera kulandira ulemu mulungu, mwayenera kulemekezeka mfumu ya mafumu, kalanga wa mtendere. Tikuti zikomo Yesu Khristu chifukwa ine tamansananso ena mtengo wapatali amene ine mwatiperekezeketsa mulungu ndi cholinga chanu. Mulungu tidzamve mawu a mtengo wapatali. Zikomo kwambiri Yesu Khristu, for you are able, O Lord Jesus Christ. Thank you so much Heavenly Father, chifukwa inu mulungu ndinu mulungu amene muli wochita, ndinu mulungu amene muli woyankha, ndinu mulungu amene muli woteteza, ndinu mulungu amene inde muli wochita mkatikati mwa miyoyo yathu, popeza inu mulungu munatipatsa inde mzimu woyera umene inde tikhoza kufika kenso pamaso panu mulungu mopanda mantha, chifukwa ife tili m'malingaliro anu mulungu, mungati Yesu Khristu. Ulemerero wanu ukhale nthawi zonse, Ambuye. Ulemerero wanu ukhale nthawi zonse, Ambuye. Haleluya. Ambuye ndi wabwino ndipo nthawi zonse. Tiyamikanso Ambuye Mulungu wathu chifukwa cha chisomo chimene watipatsa madzulo ano, kuti tikhozanso kusonkhana pamodzi ndi kumapitiriza kumva zozama za mawu a Mulungu. Okondedwa, masana wano tidzawerenga mawu a Mulungu mabuku angapo? Atatu. Poyambirira tidzawerenga mawu a Mulungu kuchokera mu uthenga wabwino wa Marko chapter number 1, kuyambira verse la number 29. Ndipo kenakonso tidzapita ku Luka 23 kuyambira ndime ya namba 33. Ndipo ndidzamaliza ndi machitidwe atumwi chapter number 4 ndime ziwiri zokha. Ndidzamba kuwerenga Marko chapter number 1 ndikugwiritsa ntchito chichewa cha lero. Mutu otsogolera kuti Yesu achiritsa anthu ambiri. Verse 29. Atangochoka msunagoge, Yesu pamodzi ndi Yakobo ndi Yohane anakalowa mnyumba ya Simoni ndi Andrea. Mpongozi wa Simoni anali chigonere akudwala malungo, ndipo anamuwuza Yesu za iye. Ndipo Yesu anapita kwa iye, namugwira dzanja, namuthandiza kudzuka. Malungo anachoka ndipo anayamba kuwatumikira. Madzulo omwewo, dzuwa litalowa, anthu anabweretsa kwa Yesu anthu onse odwala ndi ogwidwa ndi ziwanda. Anthu onse amudzimo anasonkhana pa khomo. Yesu anachiritsa ambiri amene anali ndi matenda osiyanasiyana, komanso anatulutsa ziwanda zambiri, ndipo sanalole kuti ziwandazo ziyankhule chifukwa zinkamudziwa iye. Ameni. Tipiteni ku Luka 23 kuyambira ndime ya namba 33. Mawu a Mulungu akuti,
Pamene anafika pamalo otchedwa bade, anampachika iye pamodzi ndi achifwambawo, mmodzi kudzanja lake lamanja ndi winayo ku lamanzere. Yesu anati, Atate, akhululukireni pakuti sakudziwa chimene achita. Ndipo anagawana malaya ake mochita mawere. Tiyeni timalize okondedwa ndi mawu a Mulungu amene apezeka pa machitidwe athu mu chapter number 4 ndime yake ya number 13. Mawu a Mulungu akuti, ataona kulimba mtima kwa Petro ndi Yohane ndi kuzindikira kuti anali osaphunzira, anthu wamba anadabwa kwambiri. Ndipo anazindikira kuti anthuwa anakhala pamodzi ndi Yesu. Mulungu wabwino ndi wamkulu, amene amadziwa kudalitsa, adalitse kuwerengero kwa mawu ake. Ndipo odala ndi munthu amene amati akamva mawu a Mulungu amawasunga komanso kuwachita. Amen. Tiyeni tipemphereni. Chauta Mulungu wathu, Alefa ndi Omega, oyamba komanso otsiriza, tikuyitanani mu nthawi yotere kuti mukhalenso pakati pathu nayankhula ndi miyoyo yathu kudzera mawu amene tawerengawa. Mulungu olemekezeka, monga mwa mawu anu amene awerengedwa, tikukupemphani kuti mukozothandiza ife kukhala oyanjana ndi Yesu ndi omachita zimene Yesu ankachita, kuti tikhoze kuonetsera ndife opulumutsidwa. Tivomere maso panu Mulungu. Kwa nthawi yayitali takhala tikukamba za inu, takhala tikuchichirika pa zotchula dzina lanu, koma tupena Ambuye kuchita kwathu kwa zinthu kumasiyana ndi chimene inu mumafuna. Tithandizeni. Dziwani kumwambako, ngati simungathe kutithandiza inu, palibe ndi mmodzi yemwe adzakhoza kutithandiza. Malemba anatitsimikizira ife anthu aku dziko lapansi timakhala okonzeka chifukwa cha mawu amene inu muyankhula nafe. Tiyankhuleni Ambuye mosatinyengerera, tiyankhuleni Atate mosaona nkhope zathu ngakhale maudindo kapenanso zimene inu mudatipatsa. After all Ambuye, kena kalikonse kamene ife tili nako mudatipatsa ndinu, ndipo kopanda inu ife tili chabe. Munthawi yokha Yehova talolani kuti mukhoza kutipanikiza ndi mawu anu kufikana titathandizika ndi inu. Eyi ndi mawu anuwa Ambuye, amataka magwa pena mitima imapweteka. Simakhala ngati kunyozana ndi kusasamalira za moyo wa wina ndi mnzake. Koma ndi pembedzo langa kuti masanalero kwezani volume ya chimenechi chauta kuti tikhoza kupanikizidwa ndi chilungamo nkwabwino Ambuye, kuti chilungamo chanu chitipanikize ndi kutimvetsa kupweteka kusiyana kuti mutichachalike ndi bodza. Ndinu Mulungu wabwino amene mudzakhala pa chilungamo. Nkwabwino mawu anu asinthe miyoyo yathu kuti ife tikhaledi chifanizo chenicheni chani Mulungu ndi kukhala monga mmene Yesu adalili. Mu dzina la Yesu tapemphera. Amen. Aleluya. Okondedwa, madzulo ano tilingalira pamutu omwe uja komano kabika ake nkunena kuti chitsanzo chabwino cha moyo wa uzimu monga Yesu ankachitira. Ameni. Chitsanzo chabwino cha moyo wa uzimu monga mmene Yesu ankachitira. Tawerenga mawu okondedwa mabuku angapo amene tikhale tikuwapangalifa pa nthawi imene tidzikhala tikuphunzira mawu a Mulunguwa. Ndima timumvetsetse okondedwa kuti nkhani tikukamba pano payi yomanena kuti khalani monga Yesu. Mukhoza kungomva mawu ake akuti khalani, osati yankhulani. Ayi. Nkhani yakufanana ndi Yesu si nkhani yapakamwa chabe ayi. Ndi nkhani yokhudza khalidwe ndi machitidwe amoyo. Ameni. Tinene pano kuti alipo anthu ambirimbiri amene amakhoza kuyankhula za Yesu, amene amakhoza kutumikira pa za Yesu, koma iwowo ndi Yesuyo palibe ubale. Palibe ubale. Ndangofuna bali kuti inu ndi Yesu chofanana nako njani? Tafuzani. Chofanana nako njani? Imari mukaona inuyo, mmari ni Yesu mmafanana nako pati. Paziti. Pamene mmari mukakhala chete nkufuna inu mwadzigomera kuti mapapa nesa ndi Yesu ndi ineyo the same mpati. Ameni. Tikhoza tikumangosonkhana, tikhoza tikumangochichirikaniza mbiri, koma mwina pena kufuna ndi Ambuyeyo sikukuoneka.
machitidwe athu mu chapter number 3 monga tawerenga, Petro ndi Yohane ali pakati pa chipembedzo namawafunsa mafunso kamba ka zabwino zimene zidachitika kuti wina adachiritsidwa. Amayankhula anga mumakanikani choncho, koma nokumapeto kwake adazindikira akuluakulu awa adakhalapo ndi Yesu. Chifukwa nchiyani adafika potere? Adafika pozindikira kuti Petro ndi Yohane anali ndi Yesu kamba ka machitidwe awo a zinthu. Adadziwa kuti Yesu chankatiyankha motere muja taona nisodu awachita zili kodi zomwezo. Chifukwa Yesu amadakamfunsafunsa Afarisi omwewa, mmene amayankhira Yesu amakhala modabwitsa kwambiri zedi. Kodi nzololeka kukhoma msonkho kwa Kaisara? Kapena ayi, patseni ndalama. Ndalama iyi ndi dzina linanzani za Kaisara. Perekani kwa Kaisara zake za Kaisara, za Mulunguso zake za Mulungu. Watana nazo achimwene. Yankhulani ulotani wapeza chilungamo chake wekha. Chifukwa alipo pena amangoyesa zawo yankho ali nalo kale. Chichewa chimatero kuti kumafunsa chinyezi mbafa. Abwanji muno muli madzi nangoma lumasamba mchenga. Achina Petro adachita chimodzimodzi. Tamvetserane. Akuwauza kuti muleke kukamba za Yesu ameneyi. Akuti muweruze ndinu. Kwabwino nkuti kumvera inu numvera Mulungu tiyankheni. Adayankha? Hayi sadayankhe. Andifunso limeneli lidakapatsa kuti mitima yawo ionenso bwino kuti amene angafike potifunsafunso lozama amene ndi ndani. Popeza anthu oti kapanga analyze akuone kuti ndi mbuli. Mpapenzera akuluakulu. Si anthu ambatu anthuwa adakhalapo ndi Yesu. Ndi chiti chimene mukhoza kuchita inuyo, chimene chikhoza kuonetsa kuti mumapemphera. Tiye ndikamane chilungamo kondedwa. Muyankhe moona mtima kuti mukupita ku banki inuyo, mukapeza kuti mukatenge ndalama pa ATM, musadafika kuti muzitenga yayamba kulavula ndalama yokha. Poti ma 5,000 sadayambika ima 2 pini omwewa. Inu nkukukusa. Mukunena moona mtima kuti mukhoza kukukusa nkulowa nazo mkati kuti izi sizanga. Ndi marinza bweze inuyo. Pakuzo kari mavesi akunena Yehova sapatsa pachani kuti pamanja ndi umboni umenewo koma nzako ndalama zimene zizi. Nchilungamo chokondedwa. Mukhoza kufika pa mulingo umenewo. Chifukwa iye amene angachite chilungamo ndi amene amaonetsa kuti uyuyu si chabe chilipo chimatani kuti chimachitika. Ameni. Tandivani. Kukhala wofanana ndi Yesu kumaonekera mchikhalidwe chako. Munthu amene na mtima wake wakhudzidwa ndi Ambuye amachitanso zimene Yesu amatani kodi amachita. Nkhani sipakamwa. Nkhani ndi khalidwe lanu kukhala monga mmene Yesu amakhalira. Mutafunsani bali mudambo chikalekale za mpingozi. Kodi mumadziona ngati ndi Yesu muchita zofanana? Tafunsani. Apanikize musaope inu, apanikizeni. Mpando omwewo mchali chimuna apheka kwambiri zedi. Ndi wachi kuti tampanikizani. Inu muti mukaona moyo mwanu, muona kuti ndi Yesu muchita mofanana. Moti zimene muchita inu akadati Yesu ndi amene yoyo akadachita zimenezo. Akadati ndi Yesu ngani yoyo ampeza akadayankha monga mmene mukuyankhiramo. Chifukwa achina Petro ndi Yohane adayankha monga mmene Yesu adanani amayankhira. Mpaka naso ofunsa kuzindikira akuluakulu. Pajaruma yankho awa amariyankhani Yesu. Awa achoka kuti awa ndi ophunzira wakale mpake. Mudziwe. Mukachita kena kake anthu kudzafunsa kodi murini ndani awawa. Ndi kuti pali ziwiri. It's either monetsa khadwe loyipa kapena monetsa khadwe labwino. Moni mukonora anthu ena akuloza anasema kuti akamba za ine. Inde akamba za iwe zotani. Ndi pamene pali nkhani pamenepa. Chifukwa nkuteka anthu akamba kuti ngakutawa. Aya nga 47 kukaning'a. Timvetsetse. Zimatero. Anthu akamakufunsani ndinu ndani? Osamanguza kuti mwina afuna ndidziwe. Mwina nkuteka onapo kena kake. Onapo kena kake. Ola kamafuta mumapemphera kuti. Mumapemphera kuti. Hayi sisepe. Yomwe yathu chabwino.
chilipo chimene waona, chifukwa munthu wina aliyense chikhalidwe chake chimamuonetsera mbali imene alili. Ameni. Mbali imene alili andi zimazindikirikatu. Mutauza neba mumadziwika neba, mumadziwika, musadzibisa, mumadziwika. Ameni. Tandimvani. Tikayang'ana mmene moyo wa uzimu Yesu amakhalira, ndeti ufananitsa ndi mmene ife timachitikira, okondedwa ndimamva chisoni kwambiri zedi. Ndimamva chisoni kwambiri zedi. Chitsanzo ndichi. Marko 1 amene ife tawerenga, Bible likuti Yesu atangotuluka ku sunagoge akupita ku nyumba kwa Petro. Ali kumeneko aukapeza apongozi a Petro ali kudwala, akuwadzutsa ndi kuwachiritsa. Anthu atangomva kuti Yesu uja ali pano, anali bize kukakusakusa wodwala ndi aziwanda wonse, nukachita service yopanda pulani, yopanda marenti anga athuwa pa khomo la munthu, opanda appointment achimwene. Mudafusani kuti Sunday lanu limatha bwanji? Tafusani Sunday lanu limatha bwanji? Tikunena kuti mwini wake wa mpingo amapita ku church. Mwini Yesu mwana wandani kuli wa Mulungu kupita ku church. Service yonse nkuma sadatha Bible kuti ndipo Yesu adathawira lulero Bible. Atachoka sadathawire ya. Adamaliza ndithu service zoyita pa. Ndikunyamuka tsono mapita kwa Petro. Ali kumene kusala adapemphera kale hayiso. Akupesa wina wake ufuna thandizo, iye adamthandiza. Pakubwera soyena akufuna kuti amve mawu a Mulungu athandizike, pakudziwa ndidabwera ntchito imeneyi ndipo ine ndiye ndichita Ambuye adachita zili kodi zomwezo. Funso langa, inunso mapemphera chotero? Afusani bane mapemphera chotero? Itu tafusani mapemphera chotero? Ine nkamalalikira arupanova muli bize kuyang'ana wochi yanu. Chinkokota. Koma timu yanu isewera 9 koloko umaya saudikira muonererebe mpirawo meneyo. Koma muri ndinu mkristo ofanana ndi Yesu. Ndunena kuti mpira ngoyipa ngati? Hayi. Koma zotsogoza za moyo wanu za mtundu wanji. Ndipo tikada kupita mmusimo mama wakusadache Yesu amakaya wadzuka kupita ku chipululu kwerani kuti ukapemphera. Inuyo prayer life yanu ndi mtundu wanji. Ndipo ndikudziwa ndikulalikira pakati pa anthu abize amene ali bize wa mabize wonse ndi Yesu. Koma nthawi yopemphera amakhala nayo. Amakwera phiri Yesu ndikukamba za mwana wa Mulungu. Osati mwana wa fumu kapena mkazi wa bwana kapena bwana. Yesu weni. Amakwera phiri kukapemphera. Yesu weni amati wakhala bize tsiku lonse wachiritsa wanthu, wayankhula ndipo amayankhula kumazana a wanthu opanda microphone ngati wawa Yesu. Watopa akuza akuluakulu kadzipirani iye akwera phiri akatani kuti akapemphera. Koma inu ayi ndithu Yesu amasala kudya ndi kupemphera. Koma inuyo ngati mwezi wothera masiku 31 mati wonse 31 kulondoloza kumwa wonse pa sima zonse ndekuti kati 62 kutidzima zonse bwinobwino kuonetsetsa kuti no zayenda chilongosoko chake. Koma ndifuna kufanana ndiye paziti. Kuti tatauza nani mumafuna kufanana ndi Yesu paziti afusani mumafuna paziti. Ifangari ndipakusala kujapa ione ngati game ikukanika menepa. Ikuchima pa izake. Pangani ya bize isimu kufanana. Mbati mumafuna kufanana ndi Yesu paziti. Paziti. Wondedwa ndi matindi kuchenjezeni. Chisomo chimene Ambuye wakupatsani chisakuchotseni pamaso pa Ambuye. Ndibwerezenso fundo imeneyi. Chisomo chimene Yehova wakupatsani chisakuchotseni pamaso pa Ambuye. Chisakupangitseni muleke kumvera Mulungu. Okay, ena manena mawu ineyo kungoti abusa musindimvetsetsa. Ife after all timakhala very busy ndi ma meeting. Fine and good. Pemphero langa kuti Ambuye mkulu ali busy ndi ma meeting ifo yakunchiro yake. Chotsani ntchito iyi apeze mpata. Ziyenda. Andi munati muone mu Bible Mulungu sadapereke schedule ya yoti uzichita bwanji zinthu.
zimatengera mtima wako. Kwa munthu wina aliyense 24 hours pa tsiku basi. Zitengera kuti iweyo ugawa bwanji nthawi yako kuti nthawi yachaure tani kodi ipezekemo. Munthu wanu udzigwira ntchito yakugawanso nthawi iyi ndipemphera, ndiyankhulana ndi Mulungu, no disturbance. Ine nthawi imene ndili nayo akondedwa ndikuzipanga ndi challenge. Ikafika nthawi imene yola akazanga amazati abusawa satuluka pano mchimene chimene alowachi, mawa muli ndi mpata nde mungobwera mawa, chifukwa nthawi yotulukamo siudziwika, ali kuyankhula ndi chauta. Inunso nthawi imene muli nayo, muli ndi nthawi pa tsiku mu 24 hours yanu, muli nthawi yopemphera. Tafunsani mu 24 hours muli nthawi osapemphera kuti Ambuye adalitse nsima iyi ame. Nthawi yopembedzera yakuyankhulana inuyo ndi Mulungu wanu ilimo. Mpaka timambe mbuye menyereni nkhondo ine mbuye. Ngasanga iweyo ali mwa iwe ngwankulu kuposa amene wa dziko suzindikiraso nthawi yowerenga Bible libe. Bible libenera kuti tisezerane zothodwetsa zoona. Osati mwasira abusa zothodwetsa. Inunso musezeko, ifeso tisezeko ndenkhani lipo. Ena ruma chitonene kuti abusa kanipempherani izi. Nde ntchito yathu tikupempherereni zoonadi. Koma inunso muzane kuti muzipemphera. Mwachilonjera Ambuye abusa Ambuye sadayankhe kodi ali chani kuti Ambuye amene. Ine ndizikhala ndi ma fasting yozidya nzofuna. Ndenkhani yake. Akupemphera simayitanidwe yetu iya ndi ndo wina aliyense. Amen. Andi chimenechi Yesu adaphunzitsa. That's why ngakhale ophunzira wake akakumana ndi chothina cha mtundu wina uliwonse amathamangira kuti kodi kupemphera. Adatengera kwa ndani zimene zizi kwa Yesu. Funso kwa neighbor, machitidwe anu auzimu mudatengera ya tafusani machitidwe auzimu amenewa mudatengera ndani? Ni Yesu yemweyi. Afusa ni Yesu yemweyi. Yesu yemweyi amene. Onena kuti bando yatha chinsunamo chakecho ukanika kupita chacho. Ukukanika kupita ku church chifukwa choti WhatsApp sikugwira. Uzimu mtundu wanji mene. Okuti tili ndi anthu ambiri ofunika kuthandizidwa. Ayi kungoti lero sipa sabata ndiye nonse tingakazonde odwala singapemphera anthu. Zona zimenezi. Kodi ine ndimati musa kungoona chigulu cha anthu changofika pa khomo kuti service yambike. Ndimene kuchita lero lino zikagwire. Maprotoko amene dayikawo bwanji. Ayi kungoti mtsogolera apo muli mtsogolera busy koma wina wake afuna atadzimangirira, afuna atava uthenga wa Ambuye kuti kapena umupulumutse moyo wake. Kunyada kumeneko si kwa Yesu ayi. Amen. Ndipo ino anzanga amene mudachita sukulu Ambuye akudalitseni kwa mbere zedi. Koma ndimati ndikukumbutseni kuti nthawi si yanu ndi ya Mulungu. Mulungu amene tikumupembedzayi ndi amene adayika nthawi. Ndipo inu mulole kuti mukhale nayo nthawi ya kumupembedza. Amen. Chifukwa mu ntchito inali yonse mungachite kopanda dalitso lake muli chabe. Ena feru tikuyendera kukoma mtima kwa Ambuye atadzibwezera monga matichitira. Inuyo ndi ZDP zabwino palibe. Amen. Khalidwe lopembedza Mulungu moona mtima la kudzipereka pa pemphero ndilofunika. Nthawi inake ndimachita chidwine. Kunena kuti kudzipereka kwa Yesu kokapembedza Mulungu nthawi yonse kumpatsa. Nthawi inaso nthawi kena akapembedzako, nthawi ina athandize wanthu kokutumikira Ambuye motereka. Ndidachita chidwi ndikuwerenga pena pamene Eliya ali pa phiri la Karimeli. Walimbana ndi aneneri a Baala. Wagonjetsa Ambuye ndipo aonekera kuti ngwamphamvu. Adafunika kuti apempherenso kuti mvula ibwere. Ne Bible limati adapemphera kangapo akudikirabe kuti mtambo uoneke. Ndipo pena limanena kuti akuti adayika mutu wake mpechepeche ndikupemphera. Ndimati nditangofunsa mutaona Bishop Ngoma ali apa, moderator wa General Assembly, a DGS asinodi ya Ngoma ali apa, akambira apa, mitu yawo yonse ili mpechepeche alupemphera. Uzimu wake ngwa sinodi yomwe kapena winanso.
tidadzipatsa discipline ya mtundu wina imene mwina pena pake singatithandize ayi. Uzimu wathu sudafunika upose Yesu ayi, koma utengere Yesu. Ameni. Timvere zimene ndikutsatira, kudzipereka kotheratu pakutumikira Ambuye, ndi zimene Yesu wathu amachita. Haleluya. Tawerenganso ku Luka chapter number 23. Nkhani nufanika mbe pano pai ni nkhani imodzi yamwe, nkhani yovuta yopheza ndi imene akamba kale. Yesu watengedwa akukakhomedwa pa mtanda kuti awombole moyo wanu ndi moyo wanga. Akukakhomedwa pamodzi ndi achifwamba. Tamvetserani, mu nthawi imene Yesu amafa, onyoza adalipo ambiri. Bible limakamba za ena amene Yesu akufa, ena akugawana zovala zake, gwirapo Nadia omachita zibwana, ena aso olalata, ena aso amwano. Yesu magazi ali chu. Ndipo imfa imene akufa Yesuyo wachimwa ndiye. Akufera inu ndi ine mu nthawi imeneyo, pakamwa pa Yesu padankhula mawu, Atate mwakhululukire awa pakuti sakudziwa chimene akuchita. Funso langa kwa inu, mudakati Yesuyo ndi inuyo, anthuwo muwafera ndi inuyo, mukadapatsa maorija ni muja mayankhulira muja? Mukadayankhula kuti chani inuyo? Mukuchita kudziwa kuti imfa ndife pano pai ndidzukanso, ndipo nkadzuka mphamvu zonsezi zili mwa ine. Mukadati chani? Tiona nigona masiku atatu mandamu, nikangodzuka udziwaso kuti khobwe si nyemba. Ndithu udziwa kuti sima yakumthiko sadyera ndiwe, ndidzuka ineyo. Yesu adatero, adakali muululu, akupwetekedwa mtima, akuyankhula mawu achikondi ndi chikhululuko. Atate tawakhululukirani, sakudziwa chimene akuchita. Mtima wokhululuka. Ena tumuliko panopa mudamanga zinthu ndinu ndaponda ndatani kodi linya achimwene wosakhululuka. Ndipo ndikachiyokera mati ayi ine khululuka ndakhululuka, koma mabala mzipsera zokha ndi zidakalipo, mabala ndi amene akupweteka. Nkukhululuka ku mwayambana abambo ndi amayi, openo senu uyu born again, uyu so born again, uyu mayo chigwirizano, uyu mkulo mpingo. Basi kuti ndikukhululukire, apongozi amayi wako abwere apa, abambo wako abwere wako, ankolo wako abwere apa. Akabwera amenewa nkadzawauza zonse udachita, ndiyedzanene mawu kuti pepani pali kukhululuka apa. Ndimauza abusa nena kuti mawu awawa zili ngati kuti munthu wakubera katundu wako, ndalama zako zonse wachoti amadandibera ndalama zanga ni mkulali apayi, business zanga kuti ithe ni mkulali apayi, ndiye ndalama sizidapezeka nena mawu mkulu nakukhululukira. Munganene inuyo? Tafuta neba munganene. Musakeka simukumvaru ya ndikamba ndinu kumene munganene mawu amenewa. Chifukwa Yesu adakali muululu, akupwetekedwa, akuyankhula mawu achikhululuko kuti anthuwa anafunika ndithu akhululukidwe. Okondedwa, mukudziwa pali mangawa ambiri pakati pathu papa. Pali mangawa. Mwatsokaso mwina nkutheka kuti musankhe mpando mwene mwasankhawo mwachita kupewa wina, chifukwa wina simumvana zochita ngakhale mwavala zofanana. Ndikutheka ndithu. Muntima mwanu muli zambiri kwa basi. Aliyense wefe adziyang'ane muntima mwake muli zotani. Mumayankhula mawu otani kwa iwo wokulakwirani. Chitsanzo china ndili nacho. Yohane chapter number 8. Atampeza mzimayi atagwidwa ndi chigololo. Bible imanena kuti makosana wena nawonso ali ndi mavuto. Adamtenga mzimayi kuti timgwiritsa ntchito uyuyu tikamuyese Yesu kuti akati chiyani pa zimenezi timpeze chifukwa. Ukawerenga kuti Deuteronomy amati akapezeka ochita dama moterewa aphedwe wonse awiri. Koma iwo adasiya winayo nurengako mmodzi yuso aponya mawu a Mulungu. Tamvani? Atapita kwa Yesu ndi munthu onena kuti wapezeka ali wochimwa. Malo moti munthu uyu amthandize aleke uchimo, akungomuyalutsa muchimo wake, akungomuzunza muchimo wake. Tamvani? Wapita kwa Yesu, Ambuye malamulo a Mose amatuza kuti tikapeza oterewa aphedwe. Inu muti cha? Kuti antole chifukwa akati mlekeni ndi kuti atsonana mawu a Mulungu.
Yesu akuti akuluakulu pasavute ngati alipo waina amene sadachimwepo mwalanduyo tidzimulani munthuyu. Aliyense adamba kudziyang'ana yekha kuti ndachimwapo ndikuti anenso ndafunika imfa, ndalakwa. Ena ali bize, iwowo ngofuna atakhululukidwa koma ali bize kukwiranso anthu ena. Palizeru apa. Kodi awa amene adali bize kukatenga munthu uyuyu malo movuti amuthandize ndikumapita naye kuti akaone zopweteka, ndinuyo musiyana. Mzana amati akalakwa mumatani. Ena atu alipo apa nkhani ya nzawo yoyipa amafalitsa ndiwo koma mwauzimuzimu kwambiri zedi. Upanga forward pa WhatsApp nkhani yona nwangoti mungoona kwa izo koma sandikhudza zedi ufalitsabe ukatero zikupitabe zikatero zikupitabe sandikhudza kwambiri zedi mungoonako zikundiwawa ari kuba sindikuchita mokondwera zimene zizi yayi koma utumiza anthu 100 sikukondwera pa zidakati zikupweteka ukadeka full stop ya zimenezo koma ukuku mukungonamizirako. Okudidwa anthu amene akufunika atathandize inde ngolakwa olakwawo mumachitawo zotani mukudziwa chani? Iwo amene akhala ngati Yesu amanena mawu akukhululuka. Ndipo mawu amene apezeka pa Yohana chapter 8 komalizira kwa nkhani imeneyi Yesu akuti kodi iwe mzimayi sadakutsutsa anthu aja inenso sindikutsutsa, pita usakachimwenso. Tili nawo ambiri pakati pathu amene adachita zopweteka. Ndimati ndine lero tipemphera ngati muli ndi ena amene adakumvetsani kupweteka ndipo amene wowo adakumvetsani kupweteka mwakhululukire. Madalitso ena a Mulungu amatseguka moyo wanu ukakhululuka. Chifukwa chiyani? Ngati musungabe mangawa Ambuye kukudalitsani munena kuti cha tivera pa status limu wandikweza mati mutani ndi amakana maramawo Yehova ndi amangochona kuti ukadzati wakonzeka pa izi ndidzakupatsa izi. Moti si vuto ndi ajawa iyayi pa izizi, vuto ni chimtima chanucho chosafuna kukhululuka. Mukudziwa otilakwira adzatani kuti adzapezeka. Otichita choyipa mu dziko lapansi lino adzatani kuti adzapezeka. Osakumvetsani adzapezeka. Koma munafuna mwakhululukire. Fa Yesu ndiye wokhululukayo. Ameni. Kodi adakati Yesu asatikhululukire bwezera pulumutsidwa? Popeza ngati pali Mkhristu wina aliyense adalipo ochimwa kale ngochita kukhululukidwa. Kopanda kukhululukidwa palibe chani kuti palibe chikhristu. Mwina amadzipo pata kumputsa hayi ngati ndinu Mkhristu ndiye kuti mudachimwapo mudachita kukhululukidwa. Akumbutseni yankhuleni mudachimwapo muchita kukhululukidwa. Ndi ngati inu mudalakwapo muchita kukhululukidwa winanso akalakwa monga Yesu adakachitsanso kwa ife chakukhululuka inunso mukhululukenso. Ameni. Nonse azimayi mudasunga mangawa amuna wanu nkhani ya uchembere woyamba khululukane. Khululukane ngati ndinu Mkhristu. Achimwene wanga khululukane. Dziko lapansi limayenda nzitsiru wamwiri dziko siwosanga chita bwino timakhala nawo chifukwa chongolimba mtima ndi kuwakhululukira. Alipo ena ubale wawo timausunga mokakamizika chifukwa cha Yesu. Ndimatika mbere nonse ananthi athu omachita zochatuka paliponse ngati kanyimbi mfungo lake lachabe timakhala nanu mopanikizika timadziwa chifukwa chachikhululuka kumapangitsa kuti anthu oamaganizo osiyana athebe kukhala pamodzi. Zili ngati monga mmachitira muchombo. Muchombo sitidamveko kuti nyama zidali bize kudyana mudamvako ino. Chikhristu timakhala ngati mmene tizichitikira mchombo cha Nowa. Nyama zosiyana afisi adali momwemo, achina kanyimbi ndi macho adali kuti momwemo. Njofu zidali momwemo. Sitidamve kuti zidadyana ayi. Ndipo kudali kupirirana kanyimbi amati fungo likoloipa mala ayi atamvetseni akanyimbi kukhala kwawo nkotere tamvetsetse. Chifukwa aliyense ali mmenemu amafuna moyo. Ameni. Chifukwa chikapezeka kunja ichi chikufa. Timakhala mdziko muno mopirirana ndi mokhululukirana. Chimenechi ndi chikhristu. Ameni. Kuti sichidalakwa chinthuchi chalakwa ndithu. Koma timakhala mokhululukirana. Kupanda kukhululukirana tikhala pamoto tosefe. Ameni. Tandimvani kanthu kena kondedwa.
Yesu nkukhala kwake adaonetsa chikondi chodabwitsa kwambiri chimene munthu wina aliyense otsatira Yesu anafunika adzilingalira bwino. Anafunika ndithu adzilingalira bwino. Pali verse limene ofuna ndingowerenga mwachidule. Yohane chapter number 15 ndi meka number 13. Yesu akuonetsa chikondi chodabwitsa kwa munthu. Yohane chapter number 15 ndima yake ya number 13. Malemba akuti palibe munthu ali ndi chikondi choposa ichi choti munthu nkutaya moyo wake chifukwa cha bwenzi wake. Ameni. Chikondi padachita ndi ndani? Yesu. Kufika potaya moyo wake chifukwa cha bwenzi. Kufika ponena mawu ineyo ndimva kupweteka mpaka na moyo wangawu uchotsedwe chifukwa cha bwenzi. Nde ine ndimati malemba amati konda mzako monga udzikondera iwe mwini. Yati kodi nanga kwa iwo amene iwo eni ake osadzikonda angakwanitsa kukonda wena? Iwo osara sadzikonda umadzisutitsa fodya iwo nde angakonde kuti winthu wina akadye chakudya. Iwo kachakudya kamene amadya kochepekera kwambiri ndi wosinira kwambiri angalole kuti nadye ngati wotelewa sangakwanitse kutsata Yesu fana atatembenuka mtima. Tamvani, Yesu amene inu mukumutsatayi adafika pololera ineyo ndimwalire kuti uyu akhale ndi moyo. Ndifuna kufanana ndi Yesu, moyo wanga ndifuna ine. Funso langa iziso mufanana naye? Fusa neba. Yohane 15:13 mufanana naye Yesuyo. Mudzipereka ifo cha ena. Mudzipereka. Ngati mumakanika kutenga mpando omweyo kupatsako mzako mpando kalako ni apa. Uona ngati chinthu chovuta kome ngati muchipa anga mukuda. Nde mungalolera kuti moyo wanu uchotsedwe chifukwa cha munthu wina. Chifukwa Yesu wanu tamatero. Mwina ife sitingafika mulingo wakufa na apulumutsa anthu ena. Mwina sitingatero. Koma mwina bwanji kukanika mpaka na indiyo kupanga zina sacrifice kuti moyo wa wina wake uve mtendere. Yesu wake ndi kuti timacheza ndabusa titafika kumene amanena kuti ndidapangidwapo challenge ndi munthu wina amene no kupembedza kwake sikonga kwa Chikhristu. Ndipo munthu amene amanena kuti ngati akhristu adakakhala ngati di Yesu monga ndiwerengera ndi kumudziwira ine dziko bwezi litasinthika. Chifukwa mmene ndimawerengera ine za Yesu ndikapanga relate ndi mmene akhristu akukhalira moyo wawo sizikufanana. Ndipo chimene iwo ali nacho nchina sibonga mwa Yesu amene and after anthu ambiri Bible aponya uko nde Yesu amene ali nawo iwo ngwa maganizo wawo osati wa Bible ayi. Yesu amene mutsatira ni uri mwina mmatika pamene tikumvuta na anthu fe tulalika Yesu wakumwambayi pamene inu muli wanu waku blanta ya uja kapena ndi uti ndi Yesu wake uti okondedwa amene amakondwera ndi munthu amene ndi wankhanza ku nyumba kwake, ndi wankhanza ku ntchito kwake, ndi wankhanza ku banja kwawo, koma yemweyonso apeze kutchali chinamani ndi Mkhristu. Yesu wake uti chifukwa chikondi cha Yesu chimalolera kupereka moyo chifukwa cha munthu wina. Koma inu mukanika kupereka ku nthawi yanu kwa akazi anu, nthawi yanu kwa ana anu, nthawi yanu kwa abale anu. Tinene mosabisa vano nkhani yavuta ya mabanjayi. Mabanja ambiri adatha kalekale akunkhalira limodzi kusungirana mbiri ndi ulemu sakwanitsa kukondana. Kuzimuka ndithu ndifuna kufanana ndi Yesu moyo wanga. Komano
wina simuna wamuna akamati Yesu akhale ngati mambala iwe dziko lisilikhala pa moto. Yesu akhale anga iwe mmene uyipira mtima iwe. Ndimati ndinene moona mtima kunja kuno aliko anthu opanda chisoni, anthu oyipa mtima kunja kuno. Ndidakambapo kwina ndibwerezenso kuno kunena kuti ine ndidakumana nazo. Mlongo wina atamva uthenga wa Yesu adafika ponena mawu pali vuto. Ndidachita chipongwe mamuna wanga. Titangokwatirana barely 3 weeks. Ndidatenga pankhwala akumwika mamuna wangayo mbotolo. For 17 years mamuna osapanga chiganizo. Yeka mafuka kama ine rugale sindimatere. Kuma mphamvu yakuti arulukemo analibe. Ndajama sekeze tikupezani eza ya muri beza. Mori ena musamada bwina nkuteka vurao lirikodi lomwere. Mwina nkuteka ndito. Okudidwa zisikuti anthu amango akamba zimachitika masonga awa adaziona. Ine chemwe ndakatenga ndibotolo. Ukatenga botolo kuche. Koma chini mkarimu chachikulu kuposa kampakamwa pa botolo. Ndikuti ayika mdzimikanda kachituzi cha munthu uyo ine mayi samachiona ichi chakuti ayi sizingateke. Sakadawe for 17 years. Ana nkumabadwa bambo ali kapolo. Maliro amayi wake obamboyo adakayika na alongo wake. Bamboyo imadikira order from above. Kundedwa moyo wankhanza kwambiri. Moyo woyipa kwambiri. Yeti kwawa kudalira yemweyo. Inu mukuti ndamuna anu kwa ina ndi ankolo ndachimwene. Kwa ena ndithu ndabambo wangu akufuna wathandize. Chimoyo chachabe chofuna zabwino zonse zikhale zanu. Okondedwa atamasulidwa mzimayi amene akuti kumano ndine na bwanji kwa amuna wanga atangonena kuti ndakuyika ni mbotolo munthu adakwiya kwambiri zedi. Chifukwa no sense yonse dabwera zonse zija. Kakadi kaku banki ya salale kanali mmanja mwa amayi. Nankumati nchikondi ayi ndithu. Ali pakona mbotolo sanga pupe oro pang'ono sizingateke. Moyo wankhanza, moyo woyipa kwambiri zedi. Ndukamba inezi ndizoona. Kudziko kuno alipo anthu oyipa kwambiri zedi. Amene sangaonetsere chikondi. Andi ndithu makanikalazi ena awa anthu amene ifeyo timatha kuwanena kuti awa ngoyipa, awa ndifiti, ndimati ndikambe pakamwa pawina patanena bodza. Munthu uyo satambolo pang'ono. Ndikuyankhula pano wenanso alipo adathetsa banja la mzawo chifukwa cha bodza. Mzawo panopa ali kumudzi. Mvula yubwera yazichita umwera thelere adali muno 47 bodza lake pakamwa padana mpando pomweva. Ine wa Yesu ine wa Yesu. Pakamwa pako patanena bodza limene wina wake akamakhala kwa wamenena makoma ine amayi auje ndimoti nkufikitsa moyo wanga apa. Ma MG2 ndikambena anu mumvetsa mtima. Moti zoona inuyo. Mukukhala ngati kachere kumera pa mtengo zake. Mamuna wanu wake. Ndalama zake mukudya ndinu. Kasiyenta nkumayenda kuti ndalama izi akadamangira nyumba kumudzi kwawo ndikudya ndine. Misonzi ya mzimayi mzako sudzaupeza mtendere. Sidzatheka. Utakhala mu mpingo chinthu wanje wakanika kuonetsa chikondi. Kumachita kudziwa bamboyi ngokwatira. Bora nyamba yekha ndeba ndikadatani mpira nkumaka chemwa zikupwetekeni zimenezi. Zikupwetekani. Khala nayo ni mtima wa chikondi. Khala nawo ni mtima wokhudzika. Okondedwa muzikhudzikako ndi zawena moyo. Amene adakwanitsa kufela moyo wa mzake
ndekuti adamukonda nakhudzika ndi moyo wake. Ameni. Amuza neba kuti neba kumakhudzika ndi moyo wa anzanu. Ameni. Kanawo ni mtima wachikondi umene Yesu anali nawo. Khala nawo ni mtima wachikondi umene Kristu Yesu adafika mpakana popereka moyo wake. Yesu amene ndi amene inu ndi ine tinafunika tizimutsatira. Ameni. Kanthu kena Chivumbulutso 2 ndi ndime namba 10. Chichewa chadwa chimandigwira mtima chikuti khalani wokhulupirika ngakhale zitafika pa imfa. Koma pero kwake kuti ndipo ine ndidzakupatsani chipewa cha ulemerero. Ameni. Mawuwa sikuti tikuwayamba kuwakhala ndife. Ayi. Akubwera kwa ife chifukwa Yesunso adakhala wokhulupirika mpakana pa mapeto. Sadalole kulusa kena kalikonse kamba ka zinthu. Ayi. Kukhulupirika ndi uku kuchita moyenerera mu nthawiso yoyenerera zinthu. Mukudziwa alipo ena ake amatha kutumikira bwino koma osati mokhulupirika. Ayi. Kuchita zinthu monga kunafunika zinthuzo zitachitikira. Nkhawa yanga ili apa masiku ano nkhani za mabanja. A boyfriend aitana a girlfriend kuti adzawaone. Nderu yamba mpaka na rupa chinayi umabwera kupa mande. Akatero arubwera kutchalichi dzamanga ukwatiwu woyera kapena zovala ndi zoyera. Ndukamba zili mu fashion masiku anowa. Zili mu fashion. Ubwera abusa nepempherereni ine kuno banja langa likuvuta. Okay chabwino. Mwachuka kuti pacha. Ine ndimakhala kuja ndangobwera kuno kwa boyfriend wanga. Mukhala nyumba mwe. Mwabwera li last week. Oh God. Ndema ndimuuza sindakwatiwe amaine. Palinkani apa. Murafusa neba ndi wokhulupirika were kamba chilungamo. Tufuseni. Apanikizeni. Aufuse ndi wokhulupirika. Mukosa kunena kuti ndikuchita zambu yezi ineyo monga mmene Mulungu ali kufunira. Ndinu munthu wokhulupirika. Dziko likusokera wanthu wokhulupirika amene akhoza kudziwa izi si zanga, izi ndi zanga. Osiyanitsa amene akusowa. Amene akhoza kuchita chinthu moyenerera. Ndi Bibuli kuti inuyo ndi ine tikhale wokhulupirika ngakhale zitafika pone kuti ifeyo tife koma chilungamo cha Ambuye tisachitaye tikhale pobe basi. Ganizo ili mudapanga moyo mwanu. Abusa popeza ngasema banja avuta ndani kadatani ine mwina mari nkatero nipanga secure relationship yanga mpaka na kuchimwa. Andi ni mari ndinene monenetsa. Na amene manena maine kungoti sini madziwa choni machita. Are you serious? So madziwa mpaka na kumuyimitsa mzimayi wanu wakeyo kumpatsa mawu. Iye uja nkuvomera ndikumutenga ukampangira renti kwina. Ukamachoka kuntchito umapanga zalewa kumeneko. Ukakhuthula ndalama basi kumapita uku. Akakufunsa kuti kodi kuno ulibe ndiwo ndeni nitengo ndalama ine. Basi umati abusa pepani khulukani sindimadziwa chimene matani kwa. Are you serious? Zoti mkazi Yesu wako sumadziwa. Sumadziwa. Ndimanena dzulo kuti alipo wena amakhala ovuta kwa akazi wawo ndi ophweka kwa azimayi achimazimaso. Kwa akazi wawo mangu ngaziphaliwa mupita kuti kutsogolo simaliwe sokona. Mori sokona. Koma kahule ndituka uhule dad yes mdziwa. You know what? I'm serious. Sunday zoli mchalichi andi chimandisakisa ndichi
ife sisiapi nkhoma sino dambuya zidalitsa kwambiri zedi basi kunyamula ka bible kathu ngati aulemu kwambiri zedi ngati aulemu kwambiri zedi wa ata ukhala basi uwera ndikuzoleka zoli bwere mafusa marichano ya mafusana it's just a tradition sama pemphera nkomweso ayi basi teri bwino bible sawerengako sonkomwe ayi ngosakhulupirika koma ndi omwewo amene adayankhula mawu kodi ulonjeza kusonkhana ndanza kumasiku samapemphera utani inde ndilonjeza kodi ulonjeza kupereka zopereka zako zokulumira na ambuye utani inde ndilonjeza muutani panopa muchita chani kodi ulonjeza kuyanjana ndi ambuye tsiku ndi tsiku mukupemphera pawekha mseri ndi kusonkhana pamodzi ndi azako masiku satana kuti amapemphero pawekha mseri mapemphera panokha mseri zokamba wekha koma ndithu osazichita ndimati ndinene munthu ofuna chinthu kapena kunena kwina ukamafuna chinthu koma suchichita ndiye kuti suchifuna chifukwa ukadachifuna ukadachipezera njira kamundive nokambasa malemba kuti mukhale okhulupirira ngakhale zitavuta pena pesani njira yokwaniritsira ichichi chitheke ngakhale mutamvako zopweteka ngakhale wena adakusekani khulupirikani ngakhale khote akhale wa njira waloza mtima sikusindayi pangani chiganizo chimenechi dziuzeni ineyo ndikhulupirika banja litero kuti mkazi wanga ndi mmodzi basi osati kungona azimayi wali kumati kuvutika mbiri umanyambiri koma Yehova phuma bale khulupirikani nkhani ya mafoni moti mutayiwala foni yanu pano yopanda password mungakagone tulo ku nyumba kwanu mukudziwa kuti foni ija ili ndi abusa asunga mpaka na ujasima ilo pakhosi inuyo ndi okhaokhawo okhulupirika ngatero amene mtima wawo mulibe kena kalikonse kowatsutsa amene anthu ambiri tili kusavaiva mchikhirisitu popeza zathu sidaonekere poyera zitati zoonekere ndithudi akhoza otipirikitsa mchalichi ndi usatifunanso kumeneko sikukhulupirika kukhulupirika ndi kuyenda wangwiro ngakhale kumbali ukudziwa kuti maso a Yehova amaona zonse gawo lotsiriza madzulo ano ndi mmene Yesu adachitira ndi mayesero ameni haleluya Yesu zidatere mdierekezi adafika pomutenga kuti amuyese nde adati iweyo ngati ndiwe mwana wa Mulungu iweyo basi udziponye pamwamba basi angelo adzakutenga adamva Yesu adalandira Yesu pena kuti ngati ndiwe mwana wa Mulungu sandutsa mwala ukhale buledi Yesu adavomera Yesu pena kuti iwe Yesu tsono iweyo ndimati nkuuze ichi zonse za mdzikozi ndi zanga ndimapatsa iwe amene ndafuna iweyo kuti nkupatse undigwadire ineyo ndi kundilambira Yesu pakamwa pake pamati kwalembedwa kwalembedwa ndi zimene mayankhaso inu kodi kena kalikonse kobwera mmoyo mwanu mumakatenga monga mwa mawu a Mulungu inuwe materonso mmatero okondedwa ndimati ndinene mayesero adzatipeza ku dziko lapansi zimatengera iweyo oyankhawe kutunena kuti chani pamakambidwa kuti maolalata pakati pathupa amayi zomwezi
Yesu adalimba nazo ndi kukakamirabe kuyima pa chimene Mulungu adanena, osati zokhumba za mtima wake kapena kumvera diabulosi. Ayi, adakana nditu chekecheke pa osamvera Satana. Funso langa kwa inu aneba, mukutsatira Yesu kusamvera Satana? Ineyo ndimati neneti apa ndimayenda bwinobwino kuti apa pa Satana adakula mphamvu eti ndi ndangomva poti munthu amalakwa eti. Yesu adakumana naye Satana face to face, koma adamuyankha ndi mawu kwalembedwa. Adalimba mtima kunena mawu no, phunzirani kunena mawu kuti ayi pachoyipa. Ameni. Aneba muzika nako, muzika nako mwakana. No, sindichita zimene. Dziponyene no sindichita. Undigwadire no sindichita. Sandutsa mwalako no sindichita. Chifukwa malemba sandilola kutero. Nonse alongo wanga ntchito za chifundo, othandiza azimayi, azibambo ozingwa, odzilenga kuti kukana mamuna ndi tchimo, phunzirani kunena mawu kuti ayi pachoyipa. Ameni. Mayesero adzabwera ndithu ofuna kukukakamizani kuti inuyo mulakwe, andilipo cholinga cha mayesero kuti inuyo mugwe ndithu, ndiye cholinga chake. Therefore, mphamvu muli nayo nena mawu chani kuti ayi mawu a Mulungu satero, nditsatira ine zimene mawu a Mulungu amanena kuti amanena. Moyo tu umenewu ndi umene Yesu adalili, ndipo inu ndi ine tikufunika sotitero. Ambuye atithandize kutsatira Yesu moona mtima monga mwa makhalidwe amenewa. Amen. Tiyeni tiyimirire okondedwa. Mwina atunkutheka kuti kukankhula kuti ayankhula zonsezi ena akuti kumanewo abusa ngakhale mukukamba izizi kumano pa point yoyamba ija yonena kuti Yesu alowe mu mtima, ineyo sindamulandire. Ngati mulipo amene mulira ineyo koma ndikufuna ndidabwera kwa Ambuye, Ambuyeyo apyale mbewu yabwino yomwe ine, bwerani kutsogolo kuno ndikuthandizeni. Ine ndiye wonse amene akhale kumbaliwo tikupemphererani zitheka. Inunso mudakhulupirira ngati mulipo. Chifukwa nkumangokhala mchigulugulumu mwina pena sizikuyenda, kapena Yesu yonse mulibe, musachite manyazi, mukhoza kubwera kutsogolo kuno. Ine sindipanga zoti anthu atsizine ayi. Ine ndidavomera, inunso muvomere. Yesu afuna wanthu kuti akhoza kuvomera kutero. Tandivani. Pemphero limene foti pemphere pano ndionena kuti Ambuye panganiseche mtima wanga kuti ndikhale ofanana nanu. Ngati pali pena pamene inu mwapeza kuti no monga mauthenga mukuperewera, gonjani kwa Ambuye, ndipo kuchoka kwa lero mulengeze kuti zatha ndiyamba kuchita izi. Ameni. Ngati munali nkamata makena tchulani kwa Ambuye, Ambuye ndapeza mkulalika kwa mawu a Mulungu anuwa kuti ndine wodzikweza. Please zisafike poti munditsitse, koma ine ndadzitsitsa, khululukireni ziyenda. Pempherani monga mmene mwamvera nokha uthengawo. Tipemphere, aliyense pemphere. Tate, mu dzina la Yesu ndikupemphera Mulungu chifukwa cha mawu amene munandipatsa kuwapatsa anthuwa, kuti akhozofika pa mulingo wakudziyang'ana modzifananitsa ndi inuyo Yesu. Nthaka imene ife tikuyendapoyi inu Yesu mudayendapo. Uzimu umeti kukhanawo lelowu inu Yesu ndiye mwini wake, ndipo mukufuna wina aliyense achite monga mmene inu Mulungu mumafunira. Ndikupemphera mu dzina la Yesu Kristo Ambuye Mulungu wathu kuti mukhoza kuthandiza aliyense pa ife kuti akhale ndi makhalidwe ofanana nanu Mulungu wakhulupirika,
ofanana naye Yesu Kristo ambuye wathu. Ndikupemphera ambuye alipo vena moyo wawo ambuye ngakhale ndi membala wa mpingo, ngakhale amadzitenga wopemphera, koma ndithu khalidwe lake ndi inu zosiyana. Maonetseredwe a ntchito zake sakulingana nkomwe ndi zimene mawu anu amanena. Pembedzero langa yambani kuukozanso moyowu ukhale wofanana ndi inu. Asangomva izi nkumaseka, koma zipereke chilungamo ndi chisintho cha mtima wake. Mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, mizimu yonse yachabe imene yakhala ikulimbikitsa miyoyo ya ana anu Mulungu kuti asachite zinthu zokhala ngati Yesu, masulani, thamangitsani mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Ndipo moto unyeketse mbewu ina iliyonse ya mwanthu anu ambuye imene sichokera kwa inu, mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Kufika natanena mawu takhaladi ife okonzeka chifukwa cha mawu amene Yesu watipatsa, mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Tamandikana ambuye Mulungu wathu pamene mutiumbanso mwa mawu anu, mwa Yesu Khristu ambuye wathu. Amen. Tiyentikani vanso kunenwa. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri abusa, mawu ndi amenewa akuti dzimvere mtolo suti tibwerezanso iti kudziwa kuti anthu tinali chidwi kumvetsera, kudziwa kuti mawuwa ndiye achoka kwa mwini wake Mulungu, kuti tiyenera tidzimva ndi kuwagwiritsira ntchito. Ndiyeno pano Praise team, I think you can take your position kuti komalizirako adzatitsekera ndi mdalitso kenako kuti tsogoleri akapumule. Praise team. Hallelujah. Hallelujah. Pachirongosogo cha CCP, chirongosogo cha Reformed Tradition, chimene ndi chirongosogo chochoka mwa Mulungu, kutsindika kwa pachimake kwa kumaliza kupemphera ndi kulandira mdalitso. Nchoncho atati mwanjira ina anthu sachoka asanalandire chani kodi? Ngaenda bwanji opanda mdalitso? Ayi ndithu anthu sachoka opanda mdalitso, koma alandire mdalitso. Nyimbo 308 pamene tikupita tikumaliza, ndipo tikamaliza nyimbo imeneyi ndapempha Deputy General Secretary abusa JD Kachipanda kuti adzati perekeze kwathu pamalo ano nati konzekeretsanso kubweranso madzulo ano koma ndi dalitso. 308 kupemphera tipita kwathu tonse, tiperekeze mbuye njira zathu zonse, titamba mawu
tiyeni tipemphere komanso kulandira mdalitso. Ambuye Mulungu wathu tifuna tikuyamikeni komanso kuthokozani chifukwa cha chindunji chimene mwachita kuti mwalankhula ndife amene tinalipo mpano. Ndinu Mulungu amene simufuna kumalankhula ndi anthu amene palibe. Pake zonse zimene Mulungu mumalankhula pompano mumadziwa ndilipo amene ndinaswekera nditamva, ndipo ndisapitirebe kumayenda njira imeneyo, koma kuti ndikhoza kubwerera ndikuyamba kuyenda njira imene Yesu muli. Ndimaponda ngakhale mapazi amene Yesu mudaponda. Munalola kapolo wanu akhoza kusauka kuti akhoza kutipatsa mawu otere. Ticholinga chonena kuti ife pamene masiku akunyamuka akuchoka mmoyo uno ali kuyandikira, tisakakhale ndi chowiringula pamaso panu, koma Mulungu tikavomereze mudatilankhula tinakanika toka. Ndipo zikomo kwambiri Mzimu Woyera kuti pamene tsopano kapolo wanu wasiya kulankhula, koma inuyo mudzakhala muli kulankhula ndi miyoyo yathu kuti sowetsa mtendere, popeza mmatero palibe mtendere ati Mulungu wanga kwa oyipa, ndipo kuti munthu woyipa nthawi zonse amakhala ali kudzipweteka. Tuyamba tapumulira kuti menemo tikhoza kubweranso nthawi ina imene Mulungu mwakonzanso zochuluka kudzera mwa mtumiki wanu kuti mukhoza kutilankhula. Zikomo kwambiri kuti mnalola anthu awa akhoza kupatula nthawi yawo ndi anthu otanganidwa, koma anaona kufunikira kwa kuti Mulungu akhoza kukutsogozani mulankhula ndi miyoyo yawo. Faka Ambuye mwadalitse ndi kuwapambanitsa. Mutakumana ndi zosowa zawo aliyense payekha, popeza ndinu Mulungu nokha amene muli kuwadziwa. Ndipo chisomo cha Ambuye wathu Yesu Khristu ndi chikondi cha Mulungu Atate ndi chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale ndinu nonse wokondedwa, kukudalitsani, kukutsogolerani, komanso kukupatsani chisomo chakuti ngakhale tapumulira tikhoza kubweranso ndi kudzamva mawu anu, tikhala wokonzeka ndi kukhala monga Khristu kuyambira tsopano kufikira nthawi za nthawi. Amen. Zikomo kwambiri abusa mdalitso mmenewo. Tinayenera kuti acheya atiuze mwina panali zolengeza zina ndi zina, komano tingochita chidule kunena kuti mwambo ukupitirirabe. Padakali pano tikhala ndi break nthawi 10 minutes to 5. Tiyambiranso 6 o'clock madzulo ano, 6 mpaka na 8:30 madzulo ano. Ndiye tilole kuti aku high table mukhoza kupita, ife tizitsatira mbuyo muno. Tokoze kwambiri nonse azibusa athu, nonse azibusa amene muli apa atatu. Zikomo kwambiri chifukwa chakubwera kwanu, komanso makwaya, komanso azibambo ndi azimayi, anyamata, ana, nonse tikuthokozani kwambiri. Ndikuti pano tikhala ndi ka break, tikumananso madzulo ano kuyambira 6 o'clock. Zikomo.